Ukuliswacwaka kwezibhamu yenye injongo zamanyana ase-Afrika kodwa nangona kunjalo zisevakala nakusasoko izibhamu kwimimandla ngemimandla elizwekazi e-Afrika. Nengingqi ye-SADC ayisindanga kwintsindabadala yemilo. eMozambique, imikhosi ye-SADC incedisa umkhosi waseMozambique ukulwa abavukeli kwingingqi yeCabo Delgado. eDRC iqela labavukeli M23 lithe gqolo nokuhlasela kwaye intlaningi yabantu esele iswelekile apho logama abanye abantu bebalekile. Ungquzulwano luphakathi kwemiba ekuzakuthethwa ngayo kule ngqungquthela. We are going to report on progress that is being made with respect to the promised deployments, as well as the provision of support to our personnel from the various SADC countries, as well as Rwanda with the bilateral partnership that they have with Mozambique. They've been working closely with our SADC forces. So we'll have to give an assessment of the mission, what needs there continue to be, because as you know, those terror groups continue to operate in the area and are harming community. Umphathiswa ukwathumela amazwe enkuthazo kumajoni inxalenye yegqiza logcino-cwangco phantsi kwezizwe ezimanyeneyo eDRC. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa njengosihlalo ophumayo wecandelo lezopolitiko ukhuseleko nokhuseleko kwe-SADC ekwangumlamli kwinkqubo yoxolo yelizwe laseLesotho nguye ozakhokhela iingxoxo zengqungquthela zamazwe amathathu e-SADC ekukhuthazeni uxolo nokhuseleko.